Keresa nya. Nama nya? Chit. Hah? Kai kuak di situ pakai lain kah? Pakai chit. Emas betekang nya. Adai patut pakai chit. Huh. Eh, aku makai chit tu laban ka ngelima belanja ka meli emas ke baru pansut ba Shopee usai tu nya. Usai tu. Nya nyimat belanja semadi bedau nurun ngagai outsource. Tu ulih lah kena tu kena tual agi ketabas. Ngai ku bai ko makai chit bedau mihisa pengidup ku tu. Ko ka pakai pakai lah ko ka ngelimat ka meli emas beli lah emas nya mai ko mati la. Bye.